É modi pesoal, mo ki nhos sta trankuilu? N ta agradese nhos tudu ki sta ben li nes programa y na nha ladu sta un konvidadu spesial, Teddy. É modi go? Tom, fixe. Beleza? Tudu di Tarrafal. Teddy Prince ou Prince? Teddy Prince. Teddy Prince. Sei ma muntis ka konxe, ma é Teddy Prince. Nton pa kes ki ka konxe, fla-nu un poku ken ki é Teddy. Ah, Teddy un rapasinhu ki kria na Tarrafal, ntende? Mi éra un rapasinhu bué kalmu, ta staba na nha na nha kantu, N ka ta staba rodeadu di mau koléga, né? Dipôs ki N viaja, N ben diskubri ma mi é un pesoa pasienti na múzika, N ben diskubri kel N entra na mundu di múzika asin, bu ta ntende? Foi na 2018, né, ki bu kumesa ta faze múzika? Sim. I abo tudu kes ténpu na Tarrafal bu ka diskubri es don, es es talentu pa múzika, sô foi li na Fransa nton ki bu disperta pa múzika? Sim, foi dipôs. Fla li kal ki é bu primeru múzika, bu ta lenbra? Nha primeru múzika foi un funaná ki N faze. Funaná? Ya, mas nha primeru lansamentu ki N lansa ki pesoas ten stadu ta obi é Perde Razon. Falando em funaná, da pa nota ma bu ten un trabadju ki ta ben ku jéneru funaná. Pesoal mi N obi sta mutu sabi la na kaza. Nhos fika atentu pamodi a kualker mumentu e pode txiga tanbe na nhos vizon pa nhos da badjon pamodi realmenti sta bon produson, un bon funaná. Nha Preta, mo ki foi kel prusesu di kriason di kel tema la? Kel tema la foi nha kolega ki mi ten staba ta kanta bué tempu. E txiga na mi ku kel instrumental, poi tanbe ta produzi, e ben ku ideias, dja un gaju kurti i logu dja N adapta nu kanta kel múzika, bu sta ntende? Ma kel inda ka sta pa sai gosi, mas pa la pode ser na mes di maiu pur ai. Teddy ten aprizentadu alguns temas i jéneru dansanti, tipu na zouk, asin ta odja, bu ta xinti más avontadi na kel jéneru la ô modi? Ya, por enkuantu gosi N sta más avontadi na kizomba, tipu un sena ki gosi dja N dumina, N pode kanta di un kualker forma, sen faze letra N pode kanta kizomba. Mas Teddy sempre foi bom assim na canta ou na início ka foi tão bom assim? Não, na início nunca foi tão bom go. Por acaso, na início es goza di mi txeu go. Moça. Passa pa txeu cena pa N txiga li, bu sa ntende? Yeah. E bu ten algum recordason assim Quando bu kumesa ta faze múzika? Ya, é tipo kes komentáriu ku ta obi dipôs, bo ta pode ser amigu ki ten fla, yo son sta fixi, dipôs más tardi bu ta obi na ta goza na kosta, bu ta ntende? I ate oji kel-la fika na menti i kel-li ta da más forsa manhan pa N kontinua sénpri, bu ta ntende? Kel-la ta pô-u ka dizisti pa bu supera. Tudu isu. I sa ta vali pena, pamodi kel ki trabadju ki N obi di bo, N ta odja ma bu sa ta ivolui dia pa dia. I kal ki bu anbison na múzika? Ten algun anbison? Nau, ka ten inda. Ka ten inda? Nau. I kes projetus ki bu sa ta faze, kal ki é ideia ku es? Dja ten data pa sai ô inda é insertu? Ya, N tene pratikamenti nu fika un bokadu atrasadu pamodi nu ten stadu ta ben kria un grupu muzikal ki txoma The Prawns Queen. Nu fika más atrasadu na termu di lansamentu ô ate tinha un múzika ki é pa lansaba na kel mês li ma komu sa ta atraza txeu ya nu ka lansa ô ate mas N tene ideia na lansa na mês di janeru pa ben sai ku nha tema Feliz Aniversário. Alguns pesoa dja tive odja da-m bon feedback. Tudu na se ténpu. I mi tanbê dja N obi es múzika Feliz Aniversário, un múzika pesoal mutu suavi, sábi, sentimental i un poku romántiku. Teddy é romántiku si, melankóliku modi? Ya, pois, melankóliku. I es karaterístika ki bu ten bu ta leba pa bus múzika? Pois. Kes stórias ki bu ta ritrata na múzika é algu ki pesoal ô é algu ki bu ta odja na otus pesoas pa bu traze pa bu múzika? Normalmenti ten stadu ta obi, odja vida di pesoas, ses stória. N pode te faze múzika, ten stadu ki N ta kria stória, N ta kria ideias mi mesmu. Alvês N ta durmi N ta ten nha imajinason N ta kanta. Ta kaba pa sai. I Tarrafal é un téra ki brota txeus talentus, é un téra referênsia na múzika i kuandu bu staba na Tarrafal bu ka faze un atrivimenti pa kanta, mas bu foi bu vive rodeadu di múzika senpri na ô ki ten spetákulu, eventus si bu ta sta la pa odja o nau? Ya, di vez en kuandu, ma N ka éra asin, N Ka ka éra ta di mutu, sai? N ka ta mutu saíba. Ma na bu família ten pesoas ki ta kanta? Sin, pois. Nton es Kel kuza ben di di sangi. múzika sta na sangi? Ben di sangi mesmu. Bon, la la na kaza sertamenti nhos pode sta kuriozu, ken ki ka konxe-l pode obi alguns kuza del. Teddy, ta da pa sai un akapela di algun tema si? Ai, eh, ta da, ta da, ta Nton da. manda ben. Pa manda la nton, ok. Bon, ta kanta un tema i Ka Skese di Mi, kel é un tema ki N faze baziadu na stória di algen, bu sa ntende. Donk, kel é un múzika spesial mesmu, un múzika ki ben di fundu, sentimental mesmu. Yeah. Ok. Nha baby fla-m si oji é bu dia di bai Si bu sa dexa-m distanti ma ka sta tirmina li nau Kala ku bai fla ma bu ta spera-m Ma nu ten vive un novu prizenti Nu ta ben fika pa senpri Fla, fla mo ta lenbra di mi Mo ka ta dizisti Óras ku txiga la Fla, fla mo ta lenbra di mi Mo ka ta dixa Óras ku txiga la Yeah, sa fixe, sa fixe. I na kes jéneru ki bu splora, na kal ku ta xinti más avontadi? Más pa kizomba, funaná, hip hop, ten várius tipu di múzika ki N ta adapta i N ta xinti alês. Bu txiga di kanta un reggae ki ben ku nomi Pandemia djuntu ku Flow Vares. Sim. I mo ki foi es speriénsia? Ah, speriénsia di pandemia foi nha manu Flow ki txiga na mi ku e kria faze múzika ku mi, txiga ku ideia, N fla bon. Nu faze pandemia pamodi sena ki ta pasa oji en dia. Dipôs foi bai tenpu ki nu tinha kel ideia li, ma so ki nu tive fora, nton nu uza ser un bokadinhu más atrazadu, so dipôs ki es ta pandemia más avansadu. Papai di séu, nhu da-nu forsa Ke pa nu luta kontra es praga des mundu. E sodadi terra, bu ka ta xinti sodadi Tarrafal? Sim, sodadi, N ten sodadi tudu minis ki sta la, Kel mar. Ya, tudu kes ki konxe-m, sa ntende? Ya. I mo ki ten sidu feedback di públiku ki es sa ta konxe bus trabadju, sa ta gosta? Sa, ya, pur akazu sa ta gosta di múzika i trabadju, N ta resebe txeu mensajen, N ta agradese tudu kes pesoas ki senpri ta apoia-m, ta manda-m mensajen. Ya, por akazu N ta agradese mesmu, pamodi kel, pamodi ku kel la, bu ntende, óki N obi algen ta fla-m, yo, N kurti bu trabadju, óki N sai nkontra ku algen, yo, bo, bo é ka Teddy? Ya, N ta fla, ya, bu ntende, ta ta faze un prazer i ta da-m más motivason manhan óki N txiga kaza pa N kanta, bu sabe. Pa kanta. Ya. I na kaza, bus famílias ki ta obi bus trabadju, es ta da-u suporti ô es ta fla pa bu para? Ya, por akazu senpri N tive txeu suporti, tudu família ki ki ta sta ao pé di mi senpri ta apoian, senpri, mesmu ki sta la fora senpri ta dan mural, ta resebe mensajen, si es oia nhas trabadju ta resebe txeu mensajen des. É bunitu, é bunitu xinti isu i xinti akarinhadu pa pesoas ki sta na bu ladu, pa amigus i pa pesoas talvez diskunhisidu ki através di bu múzika ta kaba pa pa txiga pertu di bo i parabinizou. I dja N sabe ma sta txeu na bagajen pa sai, txeus trabadju. I bo, óras ki bo obi kes novu trabadju, bu ta xinti ma bu ivolui muzikalmenti? Ya, pratikamenti N ta xinti ma sta na bon kaminhu. Ah é? Ma sta na bon kaminhu di ki antis. Kuzê ki é múzika pa bo? Múzika? Múzika pa mi, ai, múzika é akilu ki N ta xinti, ki N ta odja, N ta kanta. Ami ami N fika ku gana pa kel funaná sai, ô mi N obi funaná di di Teddy pessoal sa tão sabi, múzika ben ki ta da pa badja, ki sta na sala badju, pa pila badju, ah. I N ten reparadu ma Teddy gosta di faze kes tipu múzika asin, dansanti, múzikas di vibe tanbe, i na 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 sala badju bu ta tra uns pé ô modi? Ooh kel go kel go não. Bu ka ta da badjon? Ah Teddy go praticamente gosta bom di canta ma badja go kal ka sta ku mi. E po ba ta ensaia mos. Ah kel dianti dianti publico nka se modi. Agora Ta permiti da un badjon go badjon nta da nta da. Abo ku sera palco Não mi comediante kel podi conta nha publico e. Dja txiga di fazi teatro ne? Sim, não. Comédia, vou fazer comédia. Yeah, kes piti vídeo sim ta fazeba antes, yeah. No início txeu. E hoje um pessoa mais ligada à música. Modi que é vida de um cabo-verdiano ali para Paris? É, vida de um cabo-verdiano é daquilo que você odja, às vezes mesmo dentro de São Jerônimo, Yeah. cabo-verdiano é sempre na luta, você Esse é, luta, esse é luta. sério, chega noite cá? Yeah, aquela que é vida de ali, mano. Yeah. Sempre luta para melhor família lá fora, pessoal entende? E bu tem um sonho de alcançar seu palco na música ou tá fazer música para epá, para bu sentir bem só? Ah, por acaso não está muito show. Tá sonhando tchau? Uhum. Quem sabe um dia. Ainda acredito no trabalho que bu apresenta que está para bem, mas bu tem tudo, tá depende só de pessoa lá na casa para suporta. Gosto de ficar esse convite ali na YouTube, nós passa na canal de Ted Prince e nós concha alguns trabalhos que está lá, nós inscreve e nós fica atento na novidades que está para bem. Se me fala ali, tem um projeto que está te desenvolve tanto a solo também em grupo, que é The King Prince, esse? Não, The Prince Queen. The Prince Queen. Ué. Lá tem dois príncipes e um queen. E um Yeah. Queen. Falaram um pouco desse projeto. Yeah, é baseado em Cunha Mano e Davis. Yeah. Não adiciona uma pessoa também, uma menina que chama Gilsa Semedo, nunca sei se pessoas conhecem também. Yeah. E não está divulgando aquele trabalho também, isso na África e Portugal, França, no início, e Cabo Verde, ok? Yeah. E na, perante que esse projeto ali, não tem uma pessoa também que está na Angola, que chama Enzo Lopes, que sei se também pessoas que conhecem, Yeah. também ele que também divulga nosso trabalho na rádio e televisão, na África, você entende, Portugal, isso mesmo. Nice, uma ideia brilhante, ainda espera, mas tem luz e mas tem seu sucesso, mano. Yeah. Então desejo o mesmo sucesso na caminhada. É, a pessoa está fazendo coisa que gosta, no início se mufla, que foi assim bem recebido, mas você desiste. Yeah. E hoje você não um nível superior àquele quanto você começa, Yeah. ou não? Então, aquela que está vale a pena. E me, então, nós fica direto e atento para o rapazinho, ele tem bons melodias que pode agradar lá na casa, assim. Então, Teddy, obrigado por participar no programa. Obrigado, obrigado, obrigado por tudo que você está ouvindo. Yeah. Yeah, então, em breve. One love.